Hola niños. Hola. Hola. Hola niños. ¿Cómo están? Bien. ¿Qué estás pintando? Yo estoy pintando un ratón y después pintaré un gato. A ver, enséñame. Órale, el gato. A ver, tú el ratón que estás pintando. Ah, es un hámster. ¿De qué color es? Azul. ¿Y tú qué estás pintando? Una vaca. Una vaca. Y Y después una gallina. después una gallina. ¿Y tú, Alejandra? Un caballo. Un caballo. A ver, Gael, ¿tú qué estás haciendo? Un pajarito, pero ya hice una oveja. Hiciste una oveja. ¡Wow! ¿Y tú? Yo estoy pintando una rana. Una rana. Todos estos son animales que viven ¿dónde? En la granja. En la granja. ¿Y cómo hace la vaca? Mu. ¿Se acuerdan? Estamos en el taller Los Sonidos de mi Granja. Adiós, niños.